Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, densizliğin konda. Bu da sana ders olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün doğal sistemlerde biyomları işleyeceğiz. Biyomu hatırlayalım önce. Biyom benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran ortamdı ve biyomlarımızı sırasıyla işleyeceğiz. Evet, tropik yağmur ormanları biyomu arkadaşlar. Tropik yağmur ormanları biyomu her mevsim sıcak ve yağışlı bir bölgedir. Bu nedenle biyoçeşitliliği fazla olan bir biyomdur. Hatta karasal biyomlar içerisinde biyoçeşitliliği en fazla olan biyomdur. Her zaman sıcaktır ve nemlidir. Yağış rejimi düzenli olan bir biyomdur. Yıl boyunca sıcak ve nemli olduğundan bitki örtüsü gür ormanlardan oluşur ve geniş yapraklı ormanlardır. Burada bitki örtüsü yaprak dökmez. Aynı zamanda orman altı florası bakımından da zengin bir biyomdur. Peki bazı hayvan türlerine baktığımızda orangutan, kaplan, goril ve şempanzedir. Amazon, Kongo, Endonezya dağılış alanlarından bazılarıdır ve bu biyomu biraz da harita üzerinde göstermeye çalışalım. Evet arkadaşlar, şurası Amazon havzası. Amazon havzası yıl boyunca sıcak ve nemli bir bölge. Şurası Kongo havzası, yıl boyunca sıcak ve nemli bir bölge. Burada ise Endonezya, Malezya, Papua Yeni Gine var. Bu biyomumuz tropik yağmur ormanları biyomudur. Biyoçeşitliliği fazla olan biyomdur. Hatta karasal biyomlar içerisinde biyoçeşitliliği en fazla olan biyomdur. Peki bu biyom hangi biyoma komşudur arkadaşlar? Şunun hemen yukarısında savan biyomu, hemen aşağısında savan biyomu bulunmaktadır. Aynı şekilde Güney Amerika'nın da yine Amazon çevresinde savan biyomuna rastlanır. Amazon'un kendisinde tropik yağmur ormanları, yukarı kesimlerinde veya aşağı kesimlerinde ise savan biyomu bulunur. Bu biyomun yani ekvatoral biyomunun, tropik yağmur ormanları biyomunun genel dağılışına baktığımızda 10 ile 0. enlemleri arasındadır. Burada her dönem bitki bulunduğundan buradaki canlıların başka yerlere göç ihtiyaçları pek fazla olmaz. Yağış ihtiyaçları fazladır. Sıcaklık ihtiyaçları fazla olan hayvan türleri burada yaygındır arkadaşlar. Ve şuna da dikkat edelim. Bu biyomda aşırı miktarda yağış olduğundan topraktaki humus oranı düşük olan bir biyomdur arkadaşlar. Evet, ikinci biyomumuz yaprak döken ormanlar biyomu. Yaprak döken ormanlar biyomu orta kuşak biyomudur arkadaşlar. Yıl boyunca nemli ve yağışlı orta kuşak biyomudur. Yani bunu Batı Avrupa'yı örneklendirebiliriz. Yazları çok sıcak geçmez. Yazları serindir, kışları ılıktır ve yağış rejimi düzenli bir biyomdur arkadaşlar. Yağış rejimi düzenlidir. Tıpkı tropik yağmur ormanları gibi buranın da yağış rejimi düzenlidir. Bitki örtüsü sıcaklıktan dolayı sonbahar döneminde yaprak döken ormanlardan oluşmaktadır. Bazı hayvan türlerine baktığımızda çakal, tilki, kartal, karaca gibi hayvanlardan oluşmaktadır. Peki biyomun dağılışını harita üzerinde gösterecek olursak arkadaşlar, şurası Batı Avrupa. Batı Avrupa'da ılıman okyanusal iklim özellikleri var. Ilıman okyanusal iklimi oluşturan faktör ise şurada etkili olan bir akıntı sistemi vardı. Gulf Stream akıntısı ve aynı zamanda batı rüzgarlarının etkisiyle ılıman okyanusal iklim oluşmuştur ve yaprak döken orman biyomunun dağılışında. Avustralya'nın doğu kesimlerinde Doğu Avustralya akıntısından dolayı burada da ılıman yaprak döken orman biyomu söz konusu arkadaşlar. Aynı şekilde Kanada'nın batı kıyılarında da arkadaşlar okyanus akıntıları ve sürekli rüzgarlardan dolayı bu biyomun sahası içerisinde yer almaktadır. Bu biyomda biyoçeşitlilik fazladır ancak ekvatoral biyomla kıyaslandığında ekvatoral biyoma göre sıcaklığı daha düşük olduğundan biyoçeşitliliği ekvatoral biyoma göre daha azdır. Evet, iğne yapraklı ormanlar biyomu karasal iklim bölgelerinde yayılış alanı gösterir. Özellikle de tabii ki şuna dikkat edelim. Sert karasal iklim bölgesi arkadaşlar. Kışlar genellikle soğuk ve serttir. Yazlar çok sıcak olmaz, serin ve kısadır. Bitki örtüsü tayga ormanlarından oluşur veya boreal ormanları veya konifer ormanı olarak da karşımıza gelebilir. Evet, konifer ormanları.
Peki bazı hayvan türleri kunduz, bozayı, kar tavşanı gibi hayvan türleri mevcuttur. Rusya ve Kanada bu biyomun önemli sahalarından örnekleri olarak verilebilir. Peki biyomumuzun haritadaki dağılışını görelim. Şurada Kanada var arkadaşlar. Kanada bölgesinde biyom alanı görülmektedir arkadaşlar. Yani tayga kuşağı arkadaşlar. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzey kesimlerinde tayga kuşağı bulunmakta ve Avrupa'nın bazı bölgeleri, Doğu Avrupa'da özellikle İskandinav Yarımadası'nın bazı bölgelerinde tayga kuşağı bulunmaktadır ve Rusya'nın bazı bölgelerinde arkadaşlar Sibirya çevresinde tayga kuşağı bulunmaktadır. Yani iğne yapraklı ormanlar biyomu daha çok kuzey yarımkürede yayılış alanı göstermektedir. Güney yarımkürede iğne yapraklı ormanlar biyomunun pek fazla bir yayılış alanı göstermemesinin nedeni o enlemde karanın bulunmamasıdır. Burada Şili'nin güney kesimlerinde az da olsa bu biyomun dağılış alanına rastlanmaktadır. Evet, çalı biyomu eşittir arkadaşlar. Akdeniz kuşağı aklımıza gelecek. Akdeniz kuşağı, peki orta kuşağın 30-40. enlemleri çevresinde görülür. Yani Akdeniz iklim bölgesi. Yazları sıcaktır ve kışları ılık yağışlıdır arkadaşlar. Akdeniz iklimine paralellik gösterdiğinden bahsettik. Bitki örtüsü yaz kuraklığına uyum sağlayan bodur ağaçlardır. Yani maki topluluklarına rastlanır. Görüldüğü yerler Kaliforniya, Akdeniz ülkelerinden İtalya, İspanya, Yunanistan, aynı zamanda Türkiye'yi örneklendirebiliriz. Fransa'nın güney kesimleri örneklenebilir. Güneybatı Avustralya, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Kap bölgesi bunlara örnek olarak verilebilir. Haritadaki dağılışlarına baktığımızda arkadaşlar, çalı biyomunun dağılışı, şurada gördüğümüz alan Kaliforniya bölgesidir arkadaşlar. Şu bölge Kaliforniya bölgesi. Şurada Fas, Tunus, Cezayir kıyılarında Akdeniz iklimi özellikleri görülür. Aynı zamanda İspanya kıyılarında Akdeniz iklimi özellikleri var ve İtalya'da, Yunanistan'da ve Adriyatik kıyılarında Akdeniz iklimi özellikleri görülmektedir arkadaşlar. Güney yarımkürede ise şurada gördüğümüz alanda yani Güneybatı Avustralya ve Güney Avustralya'da Akdeniz iklim kuşağı bulunmaktadır. Şurada Güney Afrika Cumhuriyeti, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Kap bölgesi ve Orta Şili'de Akdeniz iklimi özellikleri görülmektedir. Burada gösterdiğimiz alanlar çalı biyomunun dağılış alanlarıdır. Çalı biyomunun en önemli bitki örtüsü ise arkadaşlar maki topluluklardır. Makiler yaz kuraklığına dayanıklı bir bitki örtüsüdür. Bu nedenle yaprak yüzeyleri mumsu ve tüylüdür ve gelişmiş bir kök sistemine sahip bir bitki örtüsüdür. Evet, savan biyomuna bakalım arkadaşlar. Savan biyomu her iki yarımkürede 10 ila 20. enlemleri arasında görülen bir biyomdur. Yazların sıcak ve yağışlı, kışların sıcak ve kurak olduğu bir biyomdur. Şuna dikkat edelim. Yıl boyunca sıcaktır aslında ama yazları yağışlıdır, kışları kuraktır. Bitki örtüsü uzun boylu ot topluluklarından oluşur. Bazı hayvan türlerine baktığımızda aslan, leopar, çita, timsah, antilop, sırtlan, gergedan, su aygırı ve deve kuşudur. Görüldüğü bazı ülkelere baktığımızda Brezilya, Venezuela, Kolombiya, Sudan, Nijerya ve Kenya'dır. Haritadaki dağılışına bakalım. Evet, şurada arkadaşlar Venezuela var. Şu alanda Kolombiya var. Amazon havzasını çevrelemiş bir biyomdur arkadaşlar. Şurada Amazon havzası var. Tam şu bölgede. Burada ise savan biyomu özellikleri görülmektedir. Şurada Kongo havzası vardı. Şurada ise arkadaşlar savan biyomu özellikleri görülmektedir. Çok az Avustralya kıtasında da savan biyomu özellikleri görülür. Ancak savan biyomu denince özellikle şu iki taradığım bölge aklımıza gelecek arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Orta Amerika'nın kuzey kesimleri ve Güney Amerika'nın 10 ila 20. enlemleri arasında bulunan bir biyom. Aynı zamanda şuralarda arkadaşlar Nijerya, Çad, şuralarda Sudan, Somali ve Kenya'nın bir kısmı. Buralarda arkadaşlar Angola gibi ülkeler mevcuttur. Buralarda savan biyomu özellikleri görülmektedir.
Peki çöl biyomu dönenceler çevresi, yani dönenceler çevresi dediğimiz kaçıncı enlemlerdir arkadaşlar? 30. enlemler çevresi ve orta kuşak karaların iç kesimleri, özellikle de Orta Asya örneklendirilebilir arkadaşlar. Orta kuşak karaların iç kesimleri yayılış alanında yer almaktadır. Yıllık yağış miktarı oldukça düşüktür. 200 milimetrenin altındadır. Bu nedenle biyoçeşitliliğin fazla olduğu söylenemez. Nem oranı düşük olduğundan günlük sıcaklık farkları fazladır. Günlük sıcaklık farklarının fazla olması burada fiziksel çözünmenin de şiddetini arttırmıştır. Bitki örtüsü daha çok kurakçıl otlardır. Aynı zamanda İğne yapraklı bitkilerdir. Yani kaktüsü örneklendirebiliriz. Bazı hayvan türlerine baktığımızda çöl faresi, çöl tilkisi, akrep ve deve olarak örneklendirilebilir. Evet, dağılışına baktığımızda Kuzey Afrika, Arap Yarımadası, Orta ve Batı Avustralya dağılış alanlarından bazılarıdır. Bunları şimdi haritada görelim. Evet, çöl biyomunun bulunmadığı tek kıtamız Avrupa'dır arkadaşlar. Amerika'nın orta kesimlerinde Arizona çölü bulunmakta. Çöl biyomu var arkadaşlar. Burada Sahra çölü bulunmakta. Sahra çölü Kuzey Afrika. Arap Yarımadası. Aynı zamanda burada İran bölgesi var. İran çevresinde çöl biyomuna rastlanır. Avustralya'nın orta ve batısı çöl sahası. Orta Asya'da Gobi, Kızılkum, Karakum, Taklamakan çölleri bulunur. Güney Afrika'da ise arkadaşlar Namibya ve Kalahari, aynı zamanda şurada ise Atakama çölü bulunmaktadır. Yani çöl biyomu bütün kıtalarımızda mevcut, ancak Avrupa kıtasında çöl biyomuna rastlanmamaktadır. Evet arkadaşlar, diğer biyomlarımızı bir sonraki dersimizde anlatmak üzere görüşürüz.